Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir hmq jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir tiq ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir hmq jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir tiq ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Nawq-euq zir hmq jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir tiq ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq, Miqyaer nae kur-euq nyiq jeq jav-eu mae laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma de. Tiqjeq-aq, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kurluf mae. Mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf-or, nymq-mr ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma laer kurluf mae. Miqyaer aer-eu, marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, ngar ngaq-euq sarjax zif duidui-awr, tiqjawr-iq povlar parlar-eu maqbaw. Ngar ngaq-anr ghoe-awr heulof-aer zif duidui-eu sarjax dawq ngar ngaeq-eu ma. Yawqghaq navluf ngaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, ngaq-anr sarjax zif ma laer yakamq caev taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr nya paq-aer ghae ngae pov-awq. Garmanr maqir kaq minav-aer nae kur-awq laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, mirtsaq tanqkhawr heu doeni ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu khoertav ngaq-anr khanqtur ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar larni ngar janr ma. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu khoer, aqyawf kamq shir-eu aqjeq-eu gharduq kamq shir-eu laer ghae-eu garkawv siqnya larni aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov khar pannaeq laf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar urler-awr, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma laer aer-eu mae. Aqyawf nae tserpav taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf kur-eu mae. Kurtaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-euq deuq-anr yawshaef bif-eu mae. Aqduimaf lafyaq khoertav kamq shir-euq Kali-euq garkawv maeq-eu ma. Aqdui maeq-eu dawq heu-anr Yurdav tsawrhaq deuq ghovcoeq-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq deuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq laer sawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae kurdov-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq deuq gharduq hawr-eu, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-euq gharduq dawq heu-aq, Miqyaer-euq baoq hawr-eu yaqsiq tsawrganr pyeuf-eu Kali mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur ngae, nawmaf aqgeu tiv-anr daef-eu gar taqngaer. Shiqshaq jir pawdzer nae sharsawr lef-eu nar, nawmaf lafkhoer yaqsiq tsawrganr anr-eu ghawqmya ghaq maqjawr-a. Baoq jav-eu ghawqmya ghaq maqaer, yawhuiq yawmanr-euq arjeuq lafkhoer daefle-euq ghawqmya ghaq maqkeuv-a. Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq myaqmyaq ni-aq, yawshaq yawyanq zaqdeuq myaqdzaeq mae. Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, aqdui dawqtawvluf nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr, Miqyaer jawrgar jiv urler nya-eu heu-aq, Kali baqdanae mae. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqdui aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu boermiq siqkhaq-anr dur-eu khawf, aqcawq tsawrjeuq maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer mirkhanq aqyawf tiqkhanq-anr taf-eu mirkhanq zaqdeuq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq pyeuflar-euq mae. Pawrluv aer-eu, Ngamaf nawmaf-anr ghaq bif-awr nuisar biya-euq ma. Aqyawf-euq mirkhanq hawr-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer urlarni nawmaf-anr kurluf-eu, Miqyaer nuima tsaqni yawdaef daef-eu gharduq, ngamaf nawmaf-anr maqcaevler ni ghaq bif-eu ma laer aer-eu mae. Aqdui nae mr-euq shar-euq jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu maqngeur-a. Aqyawf nae noeqtaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bipyeuf lar-euq mae. Mq hawr-eu mir maqsheule minav-aer nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, guiqlanq yawdzanr khoer biftaq lef-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi oe-euq lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khoer byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Shir-eu jeq-euq baoq-anr aqyawf lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr tserdov naeqlaf-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taqnya ni, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, jan-eu jeq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqbyaerdzae-ar. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq mqmaq maqbyav yarzir mirkhanq lafkhoer uvler-eu aqkawq-aq, aqdui tiqbyan tiqlof ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjeq yur-awr aqjeq nae kur-eu ta. Tiq, Jarlif mae. Erpersu yawhuiq 10 yawnyir 16, 17, yawhuiq 10 yawnyir 16, 17 lafkhoer hawsher. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq narhaq geuf-eu janrnmr laer, Irsaqyar nae aer-euq dawq jav-eu mae. Dawqtawvluf aerlef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq-euq mirnae jan-awr, Miqyaer dawqkawq yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawfmaf nae aqdui-anr maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq-anr arkhof ghawqmyanrni maqpar bidaef ma. Aqyawfmaf ghawqmyanrni maqgmq-eu shiqshaq jir ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aqkar nar, aqyawfmaf-anr 120 khof taf-aer maqpar bidaef dzaeq ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrhaqzaq-euq lafkhoer jawrle ngae, iqbax-euq garkawv maqaer, yawtsaq yawdawr jeq-eu garkawv maqaer, Miqyaer yarkhaq dar-euq garkawv maqaer, mirtsaqzaq deuq janlaeq-eu mae laer aqyawf sarkir kamq taef-a. Khoermirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr aqyawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer, khoerngae nan bawrtsanq bawrdanr-anr Miqyaer-anr lawqhaw-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima taqbi ghanr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bif-eu mirkhanq-anr maqya urkeuv ler-aer, garpaer nae yashir byovjir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr lawqhaw lawqhaw-aer, Miqyaer-anr puiq-eu baqdanae bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yashir byovjir-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer ya urkeuv ler-euq taefmae. Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqkuir nawqtaeq-awr dovlar-euq tsawrhaq teumyav ni ghae-eu khawf, Yawrshuif khawr-eu Gaqlaev aqnyaf urkeuv ler-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni-anr hawghae ngae, nawr ghae ngar ghae Kalizaq ma laer aer-eu tsawrmyanr taef-aer pi-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae, mqtav mirkhanq-anr armyav ghaq ya urler paq-aer ghaenya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, urkeuv ler nya-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu daef-eu tsawrhaq deuq taef-aer urkeuv ler nya-eu mae laer aer-eu mae. Khoerdeuq-aq, aqjox ghae-eu tsawrhaq nga. Jan-eu yif-eu tsawrhaq tsawrmyanr taef-aer Kalizaq maqgeuf ni, nuima ghawrmawr dawqtawvluf Kalizaq geuf-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-awr Miqyaer dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr maqcaevler ni pyaeqghae lef-awr, aqyawfmaf-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr bimaeq par-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr maqaer, uqduq tanqnymr nymrma-anr maqaer, maqbi cawv-ir mawf-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nuima paer duidui lar-awr, buq-ir law-ir-euq garma maqdanr-aer pyeuflar ngae keuvni, Miqyaer nae pyaeqghae lef-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr aqyawfmaf jabu jadoer-awr, aqyawf-euq aerdawq-anr maqnar hageuf-aer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr naqgha naqgha-aer uir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqkhav pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr nawmaf jawrgar maqcaevler ni pyaeqghae lef khawf, nawmaf naqbawr maqciq khmr-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur mae. Sanqpaq tiq ghaq aqyawf aqli oermr bar-eu bawq-iq gharduq laeqhmq-eu mae. Aqyawf-euq zafkhav deuq-anr pyaeqghae-awr, oermr bar-eu bawq-iq-anr bilar-eu gharduq kurtaq-euq tsawrhaq deuq-anr bikur laf-ir-eu mae. Kurtaq-euq tsawrhaq deuq maqlar. Aqyawf zafkhav yawqdeuq yawq-anr par pyaeqghae-awr, jaqbyawr laeqhmq dan taq-euq ma. Mawrner mawrgawv deuq hawr-eu cucur taq-euq jeqzaq deuq saef-awr, yawqjeq navluf lavdan jir taq-euq ma. Oermr bar-eu bawq-iq-anr lar-awq laer parbi kur-ir-euq mae. Aerkhawf, tiq ghaq tiqjeq-aer daeflaef daeflaef-aer maqlar. Garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr, ngamaf-anr heulof-aer aer le-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae ngar nawmaf-anr gaq-awr, ngar nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, iqnan keuvni ngar sarjax zifluf ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq, or coer-eu jeq, nuima manr-eu jeq, heudeuq-anr nawr yaeqbawq saerlu-aer ghae te lor. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae laer nawr siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr iqbax noeqpov larni aqyawf laejae luf mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 9, yawhuiq 26 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqlaqmir aer-eu, Ngar uqcif mirlan-aer nawq-anr noeq-eu ma. Nawr mirtsaq-anr yarkhaq dar ngae, mirtsaqzaq deuq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya taef-a. Nawr maqtsaq maqdawr-eu deuq-anr ghawqshaq gaq khawf, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr maqpov-a. Yawtsaq yawdawr mirkhanq heu-euq lafkhoer khawf, mirtsaqzaq deuq yawlaeq yawtsaq mr-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer-anr aqyawfmaf maqmawr nya. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqdui-awr Sanqpaq Miqyaer-anr kur ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr shaqzanq lafkhoer nae kakhof dovnaeq-eu mae. Aqyawfmaf noeqdui-awr Sanqpaq Miqyaer-anr kur ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr shaqzanq lafkhoer nae kakhof dovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjeq mirnae kurla? Tiqjeq-aq, binoeq pov binoeq par-eu gharduq mae. Yeqsur dawqmaeq maeq-eu mae. Mqtav mirkhanq paeqle-euq mae. Iqbax noeqpov-awq laer aer-eu garkawv maeq-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, nawmaf yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, bijan lar-eu gharduq mae. Yorhaq-anr aqcawq nae pafkuv lafkhoer bifnyaef anr-eu ghaq ngae, Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr ir-awr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-euq mae. Aqyawf aer-eu, Aryamq tsaqlar-euq mae. Miqyaer mirkhanq keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae. Iqbax noeqpov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan laer maeqnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq ya taef-a. Nawr hawr-eu nawq-euq miqsawr zaq dawqtawvluf ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqpov noeqpar-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, nuinoeq pan-eu yawqha nae noeqcaev-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha nuikhanr shir-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mr-eu shar-eu jeq beugar lar-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Nawmaf iqbax noeqpov-euq garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar paq-aer daef-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byanni nyinaq nga laer noeqlaeq luf-eu mae. Aqyawf yawkawr-aer aqjeq mirnae maqbi byanlar-eu nga laer aernar, iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav ghawqmyani jawr-eu mirnae, teudeuq-euq saflar maqya smq-ir ni dawqtawq luf-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byanni nyinaq-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi luf maqbi ser ni ghawqshaq gaq-eu mirnae nyinaq luf-eu taefmae. Mirtsaq heu khoertav Miqyaer-anr maqjan-aer, iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr-a siq. Yawqnan navluf mirtsaq heu khoertav jav-eu byawq-eu lur-eu caer-eu jeq, maeqnan pyurshuir maeqnan taef-aer caw tae-awr daef-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae, Tsawrhaq teudeuq iqbax noeqpov lar-awr, aqyawf-anr janlar gar Miqyaer or-awr dawqtawq luf mae. Teubaqda nae Miqyaer dawqluf ngae, iqbax noeqpov-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Noeqpov noeqpar-eu jeq aqyaer huiqdui dui mae. Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Arhu jawrdzeur yaf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqsiq nya ngae, mrdzeur shardzeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, iqbax noeqpov noeqpar-eu garkawv yawqgar navluf-anr aergaq doejir taq-euq mirnae, iqbax maqnoeqpov maqnoeqpar-aer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer yarkhaq darcaev taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq buq-ir lawr-ir-eu garma maqdanr-a. Teumirnae, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar yawq de. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Lafkhoer khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.